Sawadee Welcome home to Speak Thai with me, Paul. In my previous video, you learned how to use my dai, my pen, and my wife to make negative statements in Thai conversation. However, most of you guys out there knows that my falling tone, my is the most common word to make negative statements. In Thai, my means no or not. But do you know there are many different ways of using my, such as ไม่ได้ ไม่มี ไม่ต้อง ไม่เคย ไม่ใช่ อย่างไม่ and even ไม่ itself. So in this special video, you will learn how to use ไม่ in 12 different ways to make negative statements in Thai conversation. And if you want to know how to tell someone in Thai, no way! Continue to watch my video. Hey guys, I am back. Here is how you can use ไม่ in 12 different ways to make negative statements in Thai conversation. First, you can use ไม่ before a verb to say the subject is not doing something. In Thai, ไม่ means no, not, or don't. For example, when someone asks you, are you going? ไปไหม ไปไหม To reply, I am not going. ไม่ไป ไม่ไป ไม่ means not and ไป is to go. So ไม่ไป ไม่ไป is say I am not going. In fact, you can just reply no. ไม่ ไม่ in short. Another example, to tell someone I don't eat spicy. ไม่กินเผ็ด ไม่กินเผ็ด In this case, ไม่ means don't. กิน is to eat and เผ็ด is to be spicy. So ไม่กินเผ็ด ไม่กินเผ็ด is telling someone I don't eat spicy. In fact, you can also use ไม่ before an adjective to say the subject is not in a certain state. For example, to tell someone I am not hungry. ไม่หิว ไม่หิว หิว is an adjective meaning to be hungry. So ไม่หิว ไม่หิว is telling someone I am not hungry. Another example, to say it's not true. ไม่จริง ไม่จริง จริง is an adjective meaning to be true. So ไม่จริง ไม่จริง is saying it's not true. Next, you can use ไม่ได้ before a verb to say the subject did not do something. In this case, ไม่ได้ means did not. For example, to say he did not go to work. เขาไม่ได้ไปทำงาน เขาไม่ได้ไปทำงาน เขา means he. ไม่ได้ means did not. ไป is to go and ทำงาน is to work. So เขาไม่ได้ไปทำงาน เขาไม่ได้ไปทำงาน is saying he did not go to work. In fact, you can also use ไม่ได้ after a verb to say the subject cannot do something due to some circumstances. In this case, ไม่ได้ means cannot. For example, to say he cannot go to work because he is sick. เขาไปทำงานไม่ได้เพราะป่วย เขาไปทำงานไม่ได้เพราะป่วย เพราะ is used here as a short form of เพราะว่า meaning because and ป่วย is to be sick. So เขาไปทำงานไม่ได้เพราะป่วย เขาไปทำงานไม่ได้เพราะป่วย is saying he cannot go to work because he is sick. Next, you can use ไม่มี before a noun to say the subject does not have something. In Thai, ไม่มี means don't have. For examples, I don't have money. ไม่มีเงิน ไม่มีเงิน เงิน refers to money. I don't have time.
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาเวลา refers to time I don't have chance ไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสโอกาส refers to chance This for you in Thai ไม่มี can also mean there is no for example to say there is no one here except me ที่นี่ไม่มีใครนอกจากผมที่นี่ไม่มีใครนอกจากผมที่นี่ means here ไม่มีใคร means there is no one นอกจาก means except and ผม means me for male speaker if you are female you say ฉัน so ที่นี่ไม่มีใครนอกจากผมที่นี่ไม่มีใครนอกจากผม he say there is no one here except me so how do you tell someone in Thai no way ไม่มีทาง yes it is ไม่มีทางไม่มีทางทาง refers to way so ไม่มีทางไม่มีทาง is telling someone there is no way or no way in short next you can use ไม่ต้อง before a verb to say the subject does not have to do something in Thai ไม่ต้อง means don't have to for example to tell someone you don't have to go ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไป is to go another example to tell someone you don't have to hurry ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรีบ is to hurry in fact you can also use ไม่ต้อง to say the subject does not have to be in a certain state for example to tell someone you don't have to be sad ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจเสียใจ is to be sad so ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจ is telling someone you don't have to be sad another example to tell someone you don't have to be afraid of water ไม่ต้องกลัวน้ำไม่ต้องกลัวน้ำกลัว is to be afraid and น้ำ refers to water so ไม่ต้องกลัวน้ำไม่ต้องกลัวน้ำ is telling someone you don't have to be afraid of water next you can use ไม่เคย before a verb to say the subject has never done something before in Thai ไม่เคย means never for example to say he has never learned to swim before เขาไม่เคยเรียนว่ายน้ำมาก่อนเขาไม่เคยเรียนว่ายน้ำมาก่อนเขา means he ไม่เคย means never เรียน is to learn ว่ายน้ำ is to swim and มาก่อน means before so เขาไม่เคยเรียนว่ายน้ำมาก่อนเขาไม่เคยเรียนว่ายน้ำมาก่อน he say he has never learned to swim before in the same way you can also use ไม่เคย before a verb to say something has never happened before in fact to say it has never happened before ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เคย means never เกิดขึ้น is to happen and มาก่อน means before so ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน is saying it has never happened before next you can use ไม่ใช่ before a noun to say something is not true in Thai ไม่ใช่ means it's not for example to tell someone that is not mine นั่นไม่ใช่ของผมนั่นไม่ใช่ของผมนั่น means that ไม่ใช่ means it's not and ของผม means mine for male speaker if you are female you say ของฉัน so นั่นไม่ใช่ของผมนั่นไม่ใช่ของผม is telling someone
that is not mine. Another example, to say he is not a teacher. เขาไม่ใช่ครูเขาไม่ใช่ครูเขา means he ไม่ใช่ means is not and ครู refers to teacher. So เขาไม่ใช่ครูเขาไม่ใช่ครู he say he is not a teacher. In fact, you will hear ไม่ใช่ too often in Thai conversation as a negative confirmation of a Thai migration. For example, when someone asks you, You are a Thai, right? คุณเป็นคนไทยใช่ไหม You can just reply, I am not. ไม่ใช่ไม่ใช่ Next, you can use ยังไม่ before a verb to say the subject has not done something yet. In Thai, ยังไม่ means not yet. For example, to tell someone I am not going yet. ยังไม่ไปยังไม่ไปไป is to go. So ยังไม่ไปยังไม่ไป is telling someone I am not going yet. In fact, you can also use ยังไม่ before an adjective to emphasize the subject has not yet reached a certain state. For example, to tell someone I am not hungry yet. ยังไม่หิวยังไม่หิวหิว is an adjective meaning to be hungry. So ยังไม่หิวยังไม่หิว is to emphasize I am not hungry yet. In conclusion, here is how you can use ไม่ in 12 different ways to make negative statements in Thai conversation. 1. You can use ไม่ before a verb to say the subject is not doing something. For example, to say I am not going. ไม่ไปไม่ไป 2. You can also use ไม่ before an adjective to say the subject is not in a certain state. For example, to say I am not hungry. ไม่หิวไม่หิว 3. You can use ไม่ได้ before a verb to say the subject did not do something. For example, to say I did not go. ไม่ได้ไปไม่ได้ไป 4. You can also use ไม่ได้ after a verb to say the subject cannot do something. For example, to say I cannot go. ไปไม่ได้ไปไม่ได้ 5. You can use ไม่มี before a noun to say the subject does not have something. For example, to say I don't have money. ไม่มีเงินไม่มีเงิน 6. You can use ไม่ต้อง before a verb to say the subject does not have to do something. For example, to say you don't have to go. ไม่ต้องไปไม่ต้องไป 7. You can also use ไม่ต้อง before a verb to say the subject does not have to be in a certain state. For example, to say you don't have to be afraid of water. ไม่ต้องกลัวน้ำไม่ต้องกลัวน้ำ 8. You can use ไม่เคย before a verb to say the subject has never done something before. For example, to say he has never learned to swim before. เขาไม่เคยเรียนว่ายน้ำมาก่อนเขาไม่เคยเรียนว่ายน้ำมาก่อน 9. You can also use ไม่เคย to say something has never happened before. For example, to say it has never happened before. ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Then you can use ไม่ใช่ before a noun to say something is not true. For example, to say he is not a teacher. เขาไม่ใช่ครูเขาไม่ใช่ครู 11. You can use ยังไม่ before a verb to say the subject has not done something yet. For example, to say I am not going yet. ยังไม่ไปยังไม่ไป
And lastly, 12. You can also use ยังไม่ before an adjective to say the subject has not reached a certain state. For example, to say I am not hungry yet. ยังไม่หิว ยังไม่หิว Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use ไม่ in 12 different ways to make negative statements in Thai conversation. And if you want to know how to use ยังไม่ to say not yet in Thai, don't miss my next upcoming series of videos. But before I go, here is a homework for you. How do you tell someone in Thai, I am not thirsty yet? Write your answer in the comments box below. However, if you want to buy me a cup of coffee, you can click on the link below. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ